Oh, hai guys, aku beli packing dari Bang Andra guys. Ini ada tanda tangannya. Oke ya guys. Oke ya guys. Ini ya sebentar. Dibuka dulu. Dapat ini. Terus stiker. Sama sensinya ya guys. Oke guys, nih aku mau tes ya responsifnya guys. Tuh guys, bisa tuh guys. Nih, tuh guys. Oke ya. Nih, aku pencet. Terus ini. Ya. Ini ya, aku pakai sarung jempolnya dulu. Ini. Lama. Satu lagi deh. Ini ya guys. Pepeng tuh. Aduh, saking licinnya nggak kena-kena. Wow, bagus banget nih Bang Andra. Udah dulu ya guys. Dadah. Ini ide aku ya guys. Semoga ditopapin.